Cab kiag los nroo ntag na. Saib saib yog nrau li cas na. Cov neeg mus coob dhau yawg. Peb lub npom no cas cov kab mab kas no lawv tsis hais li ne. Cov no, peb cov kab mab kas nrau twb tag. Nrov nphov rau yog laib piaj. Nyom tiag tas yog. Siv zog kawg kiag lom zem kawg lawm, nyob sab nraum no xwb neeg coob dhau. Los saib na. Ci kawg kiag li thiab. Hais lawm los. Noj nqaij lauj peb os. Tau noj xwb xwb, txuas li no ces tau noj tiag tiag lawm. Ne, kuv twb dam ua hauj lwm. Ua kom nws pw ces peb thiaj noj xwb. Ua kom nws tuag kiag ntawm koj. Tsis kem na, twb ua kom nws pw ces peb thiaj laib noj sai na. Nqaij twm los laib noj, nqaij nyuj laib noj, ces noj ntag. Ua kiag rooj plig nram no tua peb noj xwb. Noj ob tug. Yog, peb cov qaib sib ncaws ces tsau zaum no. Dam li. Ntshe tsis yog twb yuav los lawv thiaj muab txuas os. Thaib cov tsis dam los Thaib cov mas yeej tos nyuj laus txaus txaus Thaib mam txua. Thaib txua luv luv. Txua tib nkaus hauv paus mus, Thaib txua yav saud yav luv luv. Lom zem tiag tiag khub no. Ua cas npaj no ces cov xam mab khoom theem tsis tau tas ces nyuaj li na. Cov ntawd ces txiav tawm lawm. Hnub ib peb twb tham nqe no, leej twg tsis them nyiaj ces cov ntawd txiav lawm. Ob sab kub dhia lawm. Los tag nrho ob sab kub. Nrho puag tid. Pais nram qhov taub pais. Pais nram qhov taub. Nrho hauv kwj hoob. Yog kiag los txog no. Yog kiag. Zoo tiag tiag kuv, tus no tus tau yeej na, deb heev dhia los ces zoo no xwb na. No thiab tsim nyog noj. Tiag tiag. Kub dam du lug. Ob sab. Saib tsis ua cas na, nyuj loj ces tshuav kiag ob nyuag theem tes kiag ntag na. Kub dhia tas li. Kub dhia du lug li na, tsis ua cas lawm cov phooj ywg na. Haib tag tiag li khub no, mob dhau. Tsis ua cas, tsis ua cas.